Hi guys, teibo kaham jotono no, tabuk hwnkhe ang toktwi mosdeng dengwi tongo. Moso rok, piyaj rok bebak raina baikha, tabuk toktwi ri rwkha ta. Eko omo hwnkhe kwkwi tini thaichuk khagwi phaimani, tabuk khagwi phaidrop, kwtal siko. Kotorma kotorma maio tobaimani. Haiphano twi aswk do omo, asta kwkhwi mwkhwi chanani khe thik no do, munkha khe twi no saimaya ta. Eko omo hwnkhe ama tini kakmung khosoi twi phaimani, kwbangma bo kheto o hwnkhe ba kheto twi kwrwi ya diba agi to, hwnkhe twi phaima se kwbangma kakmung nuk phuta, konai naidi kwchwng kwchwng se kheno harpek rok kwrwi ta aswk. Phung kaham jotono, tabuk khe eko kakmung bwklap khagwi khitom khatam rawi paikha, beram bwtwi songna bagwi ta eko kwchwng pura suna suna wngya. Haiphano tobo swkang wani waitham. Konai naidi kwchwng. Oko watwi bawi wngya diba. Watwi bakha hwnkhe kheto twi kupulung wngkha hwnkhe ba nokri phaibaikha ta. Agi hinkhe kwrwi si. Eko yango hinkhe bwtwi boksawi rijak hinkhe kutugwi tongo ta. Bebakno somoso berma rwi rijak hinkhe tei kisa bwtwi rok mungkha hinkhe kakmungno rwi risinai ta. Eko omo hinkhe tini phungo khosomani, tabukno khosoi twi phaidrop ama. Hinkhe tabuk song naimani hinkhe miya sarigo khosomani ta. Pura chikon chikon phano kwrakma kwrakma eko nong nong sini phunukgwno. Baksa norom khe yak bai sinjak khe se bai thango do. Omo khe pura asta kwrakma. Kwrakma kwrakma kaham kaham kwchwng kwchwng. Omono hinkhe mosdeng baja chasinai ta. Hi guys, sai kaham jotono no, tabuk hwnkhe eko nok tola o phaijak. Satung tungwi rwkha watwi wasini waise konai naidi norok nugwi mankha na. Wngkha kheto o twi kwchajak. Hinkhe tabuk kisa kam nangwi kheto o phaimani se. Loi logi ma phaiphra nogo. Hi guys, sari kaham jotono no, tabuk hwnkhe ang yango, wngkha yang tengki tong phaising kheto sokphaijak ta, satung tungwi rwkha pura aswkno watwi hinkhe markheno wajak se do, hinkhe watwi thakbai ako bai tabuk hinkhe sitano satung markho tungjak hinkhe ang nokno phunukgwno, satung nok nugwi mankha na ani mwkhango pura chak chagwi tongkha. Eko yango sal pura chang chang wngwi tong sio, nokha hwnkhe kaham wng tongkha aswk kheno. Eko yango hwnkhe lai bwlai rok achai baikha, hwnkhe musuk rok bo ada chanani mankha. Eko nainani pura kwkhwrang khe achaijak. O ayango hwnkhe chini para ta hwnkhe kakmung khojaknai rok kok kwbangma tongo, kakmung mano hinwi saya de bang nongno hwnkhe ba kakmung kwbangma khojakna phaijak ta. Mayo aswk kheno nokha som phaisoka nainadi ko. Watwi wasina tini khe phungni theke nokha somani doi phano kisi tei wawi thagwi paikha ta, tabuk hwnkhe nainadi tei somsoka mayo. Andro gundra wng thangkha pura. Sari kaham guys, tabuk hwnkhe wakni mai boksajak. Watwi wana hwnwi wasoka tini le ma kheno. Iko omo hwnkhe awang songwi chana bagwi chomwi tonwi rijak. Watwi jorao kunu phano chajaknai rok kwrwi hinkhe ba iko awang no chwng songwi chalai sinai tini hinkhe koso gwnang maichwlam. Tini pura aswk kheno thusoka watwi o pura ta dipon theke wamani do haiphano ang mai chamani khe 2 ta kakhana hwnkhe mai chabai swrapwi tongphano thuka saimaliya sal thangmani. Tabuk hwnkhe awang songwi tongo ang, awang boksai rikha, piyaj rok, thok rok bebak sapulak koi se direct boksai rw ta amtwi khlaiwi. Hwnkhe saichung no achugwi tongo, tabuk hwnkhe eko kolwi naimani ta je boksai rwmani kolya hwnkhe ba tabuk hwnkhe kolwi naikha ta twi rwjakya bwla hwnkhe kisa khamna naima hai wng tongkha, hwnkhe ba ang bo koli rwi rwkha ta tabuk hwnkhe. Hwnkhe swrabwino tongkha. Haiphano ang omono twi kisa kisa khe rwui muphunai ta. Aswk kwbang rwkha hwnkhe to olo pera pegwi thanai se bwla, haini bagwi kisa kisa khe rwnai ta. Eko omo hwnkhe tini ama kokholwimani mikhum chok pura kaham kaham kwlwi kwlwi khum hai se wng tong sio. Yango tongo chakmano bwswk chokni suktang kisi tisi. Bo nainai di, nainai khe naithotok sundori. Tabukno mosteng rok tengwi paidrop hwnkhe nugwi mankha norok ano pura thapri pi khajak, jephuru phano thapri wngjak, bwkhanai rok waisa phano kwchwng khe khalai tongglak ang. Eko tabuk hwnkhe munui se karikha, hwnkhe chwng tabuk chalai sinai kutung kutung khai. Goyango hwnkhe gandrik mosteng dengjak pura motom wng tongkha bahai. Twi rijak hwnkhe ang kisa. Khamo hwnwi. Eko tabuk hwnkhe chanani ready wngkha, eko yang hwnkhe mosteng, hwnkhe tai kangrong bwtwi, akran, akran mosteng khaina naimani se. Eko gandrik nugo hwnkhe gandrik mosteng khai rwkha ta. Hwnkhe tabuk chagana kho. Omo hwnkhe tolani kisa khamchi khamchi wngkha ta. Hwnkhe eko nwng tabuk ang chaui phunukgano, mai hwnkhe to tai chajakglak, hwnkhe omo mai haiya diba awang thokma khe thogo do, haiphano phanchulukha ta, berai phanchukjak rok wngkha chai maya badam rwjak hwnkhe tei phanchulukha omo ta. Tabuk hwnkhe chabaiya kwbaiwi kisa aswk tongmani ta, chabai khe hwnkhe no sidano rokojagwi mang thango ta, hwnkhe ani bagwi bohok no kochok pura ani. Hwnkhe hor kaham jotono no, tini bagwi aswk sini video ani. Good night.